I teie mahana, e paraparau ia tātou i te parau nō te uʻi ʻāpī, e te reira mau manaʻo nā Teʻiva Manutahi ia te faʻatere o te DPDJ, e faʻahiti mai te reira mau manaʻo, nō niʻa iho ā i te parau nō te uʻi ʻāpī i Pōrīnetia Farāni nei. Pauroa te mahana toru nehenehe e parau, e rave ra mātou i te ʻohipa nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻeiaha rātou e tapito, te mau aroā papeʻete, putuputu, faʻatupu i te māniania i roto i tā rātou mau faʻataʻi ʻupaʻupa tā tātou e ʻite nei, party box, e ʻaore rā, e boom box ānei. Nō reira, ʻua feruri mātou e ʻimi hōʻē vāhi āteatea riʻi, e te vāhi tā mātou e ʻite nei papeʻete nei, teie hoʻi au hei te tahua mahora Paofai, nō te mea mea āteatea, tei te pae tātahi, e te toe e faʻaroʻo rahi roa te māniania. Tā tātou ia e ʻite nei te mahana, nehenehe parau e ʻua hau te 100 taʻata tē ʻāmui mai, parau taureʻareʻa. E tē faʻatupu ra mātou te mau tapitoraʻa, ia roto i te motoraʻa, roto rā i te oriraʻa tapito ori, peu e auhia teie te mau taureʻareʻa tāne e vahine, mea au nā mātou, e ʻite ia rātou e ori, e ʻataʻata, mataʻoaʻoa, e tapito roto i te oriraʻa, ʻia ʻite ia rātou i roto i te mau aroā, ʻaore rā i niʻa i te natirara, i roto i te haʻapurororaʻa te mau hōhoʻa, taparahihia rātou, rātou e ʻere te mea au, e ʻere te mea maitaʻi nō tātou, e nō tō tātou mau ʻutuāfare. Nā roto i te faʻanahoraʻa, maoti rā te faʻatupuraʻa, te faʻatitoraʻa i roto i te ori, tē vai ra atoʻa te tahi mau taureʻareʻa o te hinaʻarohia ʻia rave te tūʻaro nā muri ia Keoni i roto i te ʻohipa MMA. Tē vai atoʻa ra te paʻiraʻa pōpō, tē faʻataʻahia hōʻē vāhi, e i ʻō nei, tē vai ra te parauhia nō te flash mob, e tae noa atu te parau nō te tapito ori, battle dance, terā, te mea au roa atu i tā tātou mau taureʻareʻa tāne e vahine, e oti, ʻia manuia ana i roto ia rātou te tahi pueraʻa, e hōroʻahia te mau ʻōroʻa nō te faʻarē ia rātou. Te mea maitaʻihia e parau atoʻa i tō tātou mau metua, te peʻapeʻa paha i roto i te faʻanahoraʻa, maoti rā, ʻaita e inuraʻa i teie vāhi mai tā ʻoe e ʻite, ʻaita e hutiraʻa paka, ʻaita e viʻiviʻi taʻero, e ʻaita atoʻa tapitoraʻa. Tē pātoʻi ʻua nei mātou, e tē hinaʻaro atoʻa ra mātou ʻia faʻaʻite ē, nehenehe e ori, nehenehe e hīmene, nehenehe e faʻatupu i te ʻoaʻoa, te faʻataʻi i te ʻupa, mā te faʻaʻohipa ʻore te mau viʻiviʻi taʻero, e te tapitoraʻa i roto i te mau ʻoire atoʻa, ʻeiaha papeʻete noa, roto i te mau aroā atoʻa, e nā poro e hā, ʻaua haʻati nei tō tātou fenua. I teie taime e faʻatupuhia i ʻō nei Paofai nei, e muri mai ra rā, e feruri mātou, e nā mātou e tere i roto i te mau ʻoire, pēnei, i reira atoʻa paha e iti te mau taʻata i niʻa i te mahora Paofai, mai te peu e nō Moʻorea ʻoe, faʻaea noa ʻoe Moʻorea, e tae atu mātou i Moʻorea, faʻataʻahia hōʻē vāhi, nehenehe e faʻatupu i te mau ʻohipa mai terā te huru, mai te peu e Faʻaʻā, Hotuārea hoʻi paha, mai te peu Punaauia, nehenehe e faʻatupu i te parc Vairaʻi e rau atu ā. ʻEiaha paʻi e rātou e feruri ē, e tāpapa tātou i te mahana toru i Papeʻete, 2000 atu ai taureʻareʻa, ʻere terā tā tātou hinaʻaro ra, nehenehe rā parau e nā mātou e tiʻa i roto i tā rātou mau ʻoire, e rave ʻāmui mātou i te ʻohipa e te mau tāvana atoʻa, nā poro e hā e te mau ʻoire atoʻa. Parau haʻamāuruururaʻa nā mua roa te ʻoire Papeʻete nei, e te ʻāua mūtaʻi ʻoire, tae noa atu ai te ʻāua mūtaʻi DSP, tae noa atu ai te raʻatira o te haʻapaʻohia i te mahora nō Paofai nei, e te mau tāʻatiraʻa atoʻa, nō te mea, ʻaita terā ʻohipa e oti ia mātou noa. E rave ʻāmui nei rā mātou i te ʻohipa, e nehenehe te tiʻaturi e manuia i te ʻohipa. Te piti o tōʻu manaʻo, te aniraʻa i tō tātou mau metua ʻia turu atoʻa mai. ʻIa turu atoʻa mai, e turu atoʻa mātou ia rātou, mai te peu te fifi ra, nehenehe e tāniuniu i te pū tā ʻoe e arataʻi nei, nō te faʻatupu te tahi mau ʻāparauraʻa i te metua, ʻaita roa ia mātou noa i te rave i te ʻohipa, ʻia rave ʻāmui nei rā tātou, tātou te metua, tātou te mau tāʻatiraʻa, tātou atoʻa te mau piha ʻohipa a te hau fenua, e tae noa atu i te mau ʻoire i te piha ʻohipa a te nuʻu, nehenehe e tiʻaturi e maitaʻi tā tātou mau tamariʻi ananahi. E moʻehia ia tātou, poroʻi hopeʻa terā, te mau uʻi ʻāpī, te mau taureʻareʻa, e te mau tama teie mahana, riro rātou ananahi ei metua. Rātou tei metuahia ai ananahi, e ʻo rātou atoʻa te fānau tama i tā tātou mau tamariʻi, nō reira, ʻia tiʻa ʻia ʻatuʻatu maitaʻi ia rātou, ʻia āraʻi maitaʻi ia rātou i niʻa i te ʻēʻa tiʻa, ʻia hōroʻa ia rātou i te here, te hōʻē, te autaeaʻe, i riro ai rātou ei metua here, metua autaeaʻe, e ʻutuāfare hōʻē. Terā te poroʻi hopeʻa tāʻu e hinaʻaro e parau ia tātou, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa.